Takhuksong bukhuksong norok nai tongo tabuk TMB News and Entertainment Channel. Belai kheno kaham kuk koktwma tini 480 seat ni Eklavya Model Residential School, Prabhapur, Jampuijala District, Sipahijala o khulogwi rwkha borom gwnang CM Doctor Professor Manik Saha. Tinini o pandao manjakha borom gwnang Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma bo. Haikhe Tripura hasteni kwrwng kwrwng thaio tai teibo kwbang kwbang seat gwnang Eklavya Model Residential School khuloknani bagwi koktwma bo awaijakkha. Borom gwnang Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma sakha, Tribal University songchajaknai Tripura hasteo bo TTAADC amchaio hwnwi koktwmani bisingtwi bo awainani chaitokha. Phaidi khe borom gwnang Tribal Welfare Minister tamo sakha, koktwma thumnairokno kisa khwnalainai, payasak jora twi naitongdi TMB News and Entertainment Channel. Sorkar chini sorkar, IPFT, BJP, Tipra Mothani sorkar, chini sorkar. Sikka sara kuno dopha agugwi manya. Sikka khai jatini merudondo. Mo jotono norok joto sai mano. Chwng jokhon sorkar phaimani pore, agi 35 bosor, 35 bosoro borok chini borok rokni bagwi kuno uansuk lai. Chwng tabuk chini sorkar, chwng chini borok rokno main agok rina hwnkhe sikka nangnai. Sikka nangnai hwnkhe school khulokna nangnai, college khulokna nangnai, university khuloknai. Tabuk jotoi chwng mwtwi hai 480 jona o school o pori mannai cherai khna. Bwrwi 240, chwla 240, 480 jona. Totally CBSE, English medium, tongnani, chanani, porinani jotono free. Puro ekdom jebebe uroni cherai rok, jara porasona khainai rok, borok bobisot, jotto cherai no bobisot wngnai. Borok first division, minimum first division borok cherai mannai. Bwskango borok porasona khainai doctor, engineer, je kono kaham kaham line o porinani borok bono. Aboni bagwi no uro prothom tabuk kwtal tini doglam khulok rikha. Ani logi tongo uroni MLA, mukhyamantri no joto nukha. Mwtwi hai school total chini Tripura rajyo 21 ta tabuk chalu wngkha 12 ta. Tei koyek din ni bisingo teibo chalu wngnai 21 ta khulokjaknai. 21 ta khulokmani bisingtwi hwnkha khe chini cherai khwnai rok jotono mor ni phol chwng tei 10 bosor pore mano. Oro onek o area o agi norok bo sai mano, o area kuno kwrwi. Eklavya school kwrwi, chini ei Navodaya kwrwi, oro sub division kwrwi, tabuk chini sorkar phaimani pore. Chwng chini borok rokni uansugwi Eklavya school, ei tarpore Navodaya school, kaham kaham school tongo. Oro 6 ni simi arombo wngkha taklai prothom first. 6 ni simi arombo wngwi bwrwi 30 jona, chwla 30 jona, 60 jona twi oro start khaikha prothom. Khali ni simi o jaga 7, 8, 9, oro 480 jona cherai rok pori mano. Jotono staff phaibikha. Tabuk bwskango chwng porikhani madhyome chini borok rokno uroni je system tongo je o block ni 480 ni bisingo 240 jona uron block ni wngnai, tei baki sara Tripura ni tei 240 jona o jaga wngnai. System jotono mwtwi khai no je 21 ta school o nijini block ni hwnkha khe 50% tei onno block ni hwnkha khe tei 50%. Khe bwskango chini borok rokni bagwi, chini dophani bagwi onek yapri kaham romwi tongo. Bwskango teibo romnai. Norok media rok sai mankha, koyek din swkang ang Delhi o thangwi je o cherai rok jokhon 12 painani pore college boro thanai. Onek cherai rok college maya wng tongo. Chini borok rok rang puisa kwrwi. Agartala thangwi porir manglak, sohoro thangwi porir manglak. Aboni bagwino je tribal university, sudu tribal, sudu chini dopha no phwrwngnani bagwi chini ADC area o, je kuno jaga o ADC area o khulungnani bagwi Juel Orang ni thani ang memorandum submit kha. O memorandum submit khaima pore bo ano teisa reply rikha je nongno risinai hinwi. Tabuk mo processing choli tongo. Bwskango chini borok rok bai kaham wngnai. Belai wngwi tongo, chini dopha agugwi tongo. Sudu chwng chini dopha lekha pora o belai bwkha tongthogo. Jokhon Bombay thanai, Madras thanai, Bangalore thanai, Delhi thanai, joto jaga thangkha chini cherai rok. Pora sunamo jebe agugwi tongo chini cherai rok. Bwskango chwngno 10, 20 bosor chwngno kebo akromon maya. Kintu sudu ekta o chwngno chwng mai chai tongo bobo drugs. O drugs o chini borok rok bishes kore bukung bara rokno bisi drugs khai use khai. Buini dopha mwswk drugs o kuboljakya, kintu chwng mobo ma kasulanya. Bwskango admission ko bobo khe najaknai oro? Test ni bisingtwi. Jara quality test, mane test wngnai, test ni bisingo jara pass khainai borok mannai. Acha. Mane pass phano bwswk khe manai amo bwswk mark rok khai khe ba mark bo hai. Mo system tongo, jotono mark ni system tongo. Chini 3 ni simi 6 jora kaisa, 5 jora tongo. Mo wngkha Ashram School hwno. Uro bo Ambassa, Korbuk, Kanchanpur, Uratoli, Sabrum. Ashram School ja 3 ni simi uro tongo. 3 ni simi paikha khe uro phai. Mane jara porinai jotono chance tongo. 21 ta o 480 80 hwnkha khe motamuti onek cherai khna. Aboni bagwino bwskango chini future kaham, chini bobisot kaham, chini Tripura agugwi tongo, chini dopha agugwi tongo. Sudu chwng joto norokni bisingtwi khe ang appeal khainai, jara sikla rokno je chwng drugs o chwng control ma khainai.